Perché, perché? Per una certa strega che rassomiglia a te! Sulle tue spalle quasi mi sfogherei! Povere spalle mie, cosa ci hanno che fare? Oh! Oh, fa mal tempo! Minaccia un temporale! Altro che temporale! Un fulmine vorrei che incenerisse il camerier! Ma dite, cosa è accaduto? Avete qualche segreto appena? Sciocca! Va là! Va a preparare la cena! Vado sì, vado! Ah, che cattivo amore! Allo scudiero mio mi sta nel cuore! Vado sì, vado sì, vado sì! Vado sì, vado sì! Vado sì, vado sì! Vado sì, vado sì! Scusa! Vado sì, vado sì! Vado sì, vado sì!